Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Kel, qızım. Ah, menim qızım. Qartbaba, siz maña aytasıñmı qorantanıñ aqqında? Ebet, qızım, canımnen aytarım. Sen qorantamıznıñ keçmişini bilmek kereksiñ, balam. Otur yanıma, qızçığım. Alla maña uzun ömür körmege qısmet etti, qızım. Halqımıznıñ keçirgen ayat yolu aqqında çoq tüşündim. Bilesiñmi, balaçığım, insan bu dünyada merhametli işler yapmaq, muhtaclarğa yardım qolunı uzatmaq içün kelgen. Kerçekten de, ömürimizde nasıl ağır allarğa qalmasaq da, Allahnıñ yardımı ile bu alda çıqmağa yardım etken adam tapıla. Mına saña sürgünlik yılları qorantamıznıñ açlıqtan qurtarğan Seyitnebi dayım aqqında ikâye etmege isteyim. Ali oğlu Seyitnebi 1917 senesi yanvar onda Qırımnıñ Koklus şimdiki Sokolinoye köyünde doğdı. Anası Mümine Şerfe ve babası Seyitali sovhozda çalışqanlar. Dost, muabbet yaşağan nümüneli bir qoranta olaraq ömür körgenler. Olarnıñ on bir balası olğan, amma tek dörtü sağ qalğan, Zeynep, Seyitnebi, Nafe ve Şükri. Zeynep qızları balalıqtan çoq hastalanğan, şu sebepten adını deñiştirmek faydası olur dep, mollanı çağırıp, adını Sabriye qoyğanlar. İşkir ve çeber elli aile saipleriniñ azbarlarında er şey nizam ile qurulğan ve ekilgen edi. Evleri şimdi de saqlanıp qalğan. Ondan ğayrı, bütün köy halqı kibi tüçünciliknen oğraşqanlar. Qartanam Mümine Şerfe ve Seyitali qartbabam balalarnı oqutmağa tırışqanlar. Seyit Nebi köy mektebini bitirgen soñ Aqmeçitteki qurucılıq tehnikumına oquy. Soñra Yalta pedagogika tehnikumına kirip, 1936 senesi muvafaqiyetle bitirgen. 1939 senesi Kokluz köy mektebinde ocalıq yapqan. 1940 senesi Smolensk arbiy pilot tehnikumına kire, cenk başlağan soñ kursantlarnı Saratovğa yollaylar. 1941 senesi iyün 23-te Nebi şinel kiyip cebege ketti ve tuvğan toprağı içün amansız cenk etti. Cenk cenkten, uruş uruştan raatlıq bilmegen Seyit Nebi cesürlik içün eki medalnen mukâfatlanğan. Cenkte onı rota komandiri olaraq tayinleyler. O, er bir asker içün cevapkâr olğan. Pek az devam etken raatlanuv daqqalarında Nebi ana-babasına mektüp yaza, fotolarını yollay. Böyle fotolarnıñ birisi saqlanıp qaldı. Şusı meraqlı ki, Fotonıñ artında yazılğan qısqa mektüp başqa millet vekiline yollanılsa da, qırımtatar tilinde yazılğan. O vaqıtları Qırımda yaşağan halqlar episi qırımtatar tilini añlağan ve serbest laf etken. Mektüp yollanılğan saibine barıp yetişmegen, qısmet olmağandır. İşte, cenkniñ deşetli vaqialarınıñ şaatı olğan, ateşin uruşlarınıñ keçken fotosuret Nebi dayımnıñ hatırası olaraq saqlanıp qaldı. 1942 senesi, Qırım nepseler okkupatsiyasında olğanda, men Mümine qartanamnıñ evine yaşay edim. Qartanamnıñ evi dağ yanında edi, onıñ içün nemseler bitamnıñ evine kirmege qorqa ediler. Men o vaqıt kiçkene edim, amma gece partizanlar aş almağa kelgenleri aqılımda qaldı. Bir kün qartanam Mümine Şerfe mağazğa sebze almağa tüşti. Baqsa, mağaznıñ kiliti açıq, qapu arasında ise mektüp. Bitam oqumağa bilmey edi. Çapa-çapa qartbabama mektüpni ketirdi. Mektüpte yazılı edi. Ali ağa, bağışlañız bizni, biz açmız, sizden azçıq aşayt aldıq, başqa çare yoq edi. Sovet ükümeti qaytqan soñ biz episini qaytararıq. Mektüpniñ soñunda köy ocasınıñ imzası bar edi. Mektüpni oquğan soñ qartbabam qartanama, Mağaz qapusını kiletme, keregi qadar aşayt alsınlar, dedi. Ondan soñ qartbabam. Er aqşam mağazğa ötmek alıp ketip, qaldıra edi. Sebze ve meyvalarından ğayrı anda tuzlu et bar edi. Adetince küzde ayvan soyıp, qışlıq etni çapçaqlarğa tuzlap qoya ekenler. Nemselerden qorqıp, bütün köy adamları bir qaç kere dağa qaçıp, soñra qaytqan ediler. Köyniñ starostası qırımtatar edi. O, qolundan kelgeni qadar köy sakinlerine yardım etken, kerek olğanda köylülerni er şeyden haberdar ete edi. Partizanlıq etkenlerini de episini bile edi. Amma nemselerge satmadı. Onıñ içün köy halqı onı ürmet ete edi. Sovet ükümeti kelgen soñ, onı 20 yılğa lagerge sürgün ettiler. Bizim evimizniñ yanında yılğa bar edi. Onıñ artında da yüksek çalılar öse edi. O çalılar artındaki soqaq boyu partizanlar aşağa tüşkenini men köz etmege seve edim. Bir kün qartbabam meni körip sögdi. Biz, balalar, bütün köy ayvanlarını saba dağğa alıp çıqa edik ve kün boyu otlata edik. Sıq-sıq patronlar tapa edik ve ateşke atıp özümiz qaça edik. Qırımnıñ azat etken soñ Seit Ali ve onıñ oğlu Seit Nafeni Trud armiyağa aldılar. Olarnı qayda yollağanlarını kimse bilmey edi. Şu sebepten anam Aqyarğa babam aqqında haber almağa ketken edi. Evde qartana Mümine Şerfe, on beş yaşında küçük oğlu Şükri ve men, o vaqıt yedi yaşında bala, qaldıq. 1944 senesi 18 mayıs künü, saba erte evimizniñ qapılarını qaqtılar. Eki soldat ve bir komandir içerige kirdiler. Bitamdan başta ailemiz qaç adam ibaret, kim qanda olğanını soraştırdılar. Soñra komandir, Sizni mından çıqaralar, azırlanmaq içün 20 daqqa müddet, dedi. Qartanam şaşmaladı, yanına ne alacağını bilmedi. Evimizde baqır savut çoq edi. Şükri ağam episini toplap azbarımızdaki quyuğa attı. Evge qaytqanda savut bizge kerek olur, dedi. Menim qoluma da quman berdiler. Anamnı Aqyardan qaytqan vaqıtta yoldan tutıp ketirdiler. Anam ğarip ağır ayaqlı edi. Sekiz aydan soñ, yanvarniñ birinde oğlan qardaşım doğdı. Bütün halqnıñ mezarlıq yanına topladılar. Ne olğanın iç bir kimse añlamay edi. Ziy-çuv, episi ağlay ve qıçırıqlaşa edi. Dağğa qaçıp ketecek olğanlarnı avtomat oçeritinen toqtata ediler. Tañ attı. Adamlarnıñ yük maşinalarğa yüklep, Bağçasarayğa yolladılar. Anda qara vagonlarğa iteklep yüklediler ve Özbekistanğa yolladılar. Yol boyu çoq adam elâk oldı. Poyezd toqtağanda birinciden Ölüler barmı? dep soray ve olğan mevtalarnı vagondan çıqara ediler. Qartanam meni acıp, ölülerni çıqarğanda közlerimni şalınen yapıp baqtırmay edi. Yol boyu qartanam başımnı tizlerine qoyıp, bitlerni saylay edi, qolundan kelgeni qadar yol boyu meni aşatmağa tırışa edi. Özbekistanğa kelgenimiznen epimizni ammamğa alıp kettiler. Üstümizdeki urbalarımıznı yaqtılar. Bizim qorantamız Yangiyülge tüşti. Üzbek bir apaynıñ aranında yerleştik. Şu apay birinci vaqıtları bizni açlıqtan qurtardı. Sağ olsun! Özleri açlıq çekseler de, bizlerge pişirilgen bulamığından bir çanaq bere edi. Men yolğa çıqmağa qorqa edim, ne içün deseñiz, köy balaları satqınlar dep qıçıra ve ura ediler ya da köpeklerine talata ediler. Bir kün evden çıqqanda üzbek balaları meni uracaq olıp beklep tura ekenler. Şu arada bir atlı özbek aqayı balalarnı qamçınen quvalap meni qurtardı. Böyleliknen büyükler meni bir qaç kere qurtardılar. Seit Nebi dayım eki kere yaralanıp Krasnodar gospitalinde çıqqan soñ, onı Simferopolge yollaylar. Bütün halqnen beraber onı da ana-Vatanından sürgün eteler. O, Andijan oblastınıñ Calalquduq rayonı sovhoz Şurağa tüşe. Çare tapıp, o, Tulada Trud armiyada olğan babamnı, qardaşımnıñ, eniştemni tapa ve Özbekistanğa kelmege yardım ete. 1946 senesi o, anasını ve bütün ailesinen qavuşıp, Şura sovhozına bir yerge toplay. Babam sürgünlikte çoq yaşap olamadı, 1947 senesi dizenteriyadan elâk oldı. Soñ Nebi Andijan şeerine çalışmağa keçti. Anda Flüra Rizapovnanen tanış oldı. Ve 1946 senesi olar evlendiler. Qırımtatar olğanı içün onı işten çıqardılar ve Namanganğa köçürdiler. Birden ğayıp olğanınıñ sebebini kimse bilmey edi, ne apayı, ne qorandası. Yanında ne aqça, ne urba, bir şey yoq edi. Yañı yerde o çayhanege işlemege kire. Birinci künleri Nebi ketilini sata ve o para ile keçine. Biraz vaqıttan soñ qorantasına mektüp yazıp Namanganğa çağıra, Nebi bir yerge işke almaylar. Soñra apayı Flüra Rizapova obkomnıñ birinci kâtibine bara ve ağır vaziyetni añlata, Nebiniñ oquv vesiqalarını baqıp, onı selhoz tehnikumına müdir muavini olaraq alalar. Anda da o çoq çalışıp olamadı, milleti qırımtatar olğanı içün onıñ işten çıqaralar. Çoq vaqıt o işsiz qala. Tek 1960 senesi o leshozğa kire, soñra PMK-nıñ müdir muavini olıp çalışa. Andan o UPTK-ğa keçe ve addiy işçinen başlap, bölük müdiri oldı ve 22 yıl çalıştı. Yahşı işlegeni içün oña Uzbekistanda nam qazanğan qurucı unvanı berildi. Nebi ve Flüranıñ eki balası ola, büyük qızı Sveta, Andijan pedagogika universitetini, ekinci qızı Rima, Namangan pedagogika institutını bitirdiler. Ekisi de şimdi Aqmeçitte yaşaylar. Qırımğa Nebi ailesinen beraber 1990 senesi qayttı, Kokluzğa, şimdi Bogatoye Uşelye. Tuvğan köyüne bardı, tuvğan evini taptı, azbarına kirip qoyunın qıdırma, amma tapamadı. Seit Nebi 1995 senesinden başlap er bir köydeşler körüşüvine bara edi. 18 mayıs künü halqnen beraber meydanğa çıqa edi. 2000 senesi mayıs 14 künü Seit Nebi dayım ağır hastalıqtan vefat etti. O cenk ve sürgünlik aqqında aytmağa sevmey edi. Men bellesem, oña şu deşetli künlerniñ hatırlamağa pek ağır edi. Seit Nebi dayımnıñ bizim qorantamızğa yapqan eyiligini bir vaqıt unutmam. Men bellesem, şimdiki vaqıtta da milletimiz birlik olıp, biri-birine yardım etip, bir büyük aile kibi yaşamaq kerek. Birlik bizni qurtarır.